Bone ni estas pretaj, bonan matenon al ĉiuj. Nun ni povas komenci la modernan historion de komputiko per la unua vera komputilo. Tiu nomiĝas ENIAC. Aperis en 1946. Do la moderna historio de komputiko estas komenciĝas post la dua mondmilito. Do tio estas akronimo e estas elektronika no estas numerikilo. I signifas integrilo. A analizilo. Kaj co estas por komputilo, efektive computer nella angla. Do tio jam estas bone interesa, ĉar mi vidas che non estas iu grava problema. Oni refuzas plue uzi la difinitan metaforon de komputilo kiel armilo. Kaj do, kio estas komputilo? Ili ankoraŭ ne scias bone. Rigardo, numerigilo, integrilo, analizilo. Tri subdifinoj kaj neniu vera granda difino. Kaj la komputilo estas unu el la multaj ilo por komputi. Ankoraŭ ne estas klara. Bone, la kulturan kaj socian signifon de ĉi tiuj maŝinoj. Oni devas rimarki che ENIAC estis preparita ekde 1943, do efektive estas produkto de la milito. Oni ne supozis ke la milito finiĝu en 1943. Do ili havis la produkton kaj ili ne plu havis signifon, ĉar la situacio tute ŝanĝiĝis. Jes, vi vidas, tamen tio estas la vero. Ni havas ankaŭ la leteroj de la konsilintoj. Do kion ni faros do pri tiu giganta monstra maŝino? Ili ne scias vere kion fari. Do mi diras giganta, ĉar tio estas vere giganta en la ĉambro kaj estis farita per deko mil termovalvoj. Kaj ankoraŭ mil kvincent relajoj. Ĉefe la relajoj estis por enmeti la informon, la datenoj. Do, mi vidas ke ankoraŭ estas miksita la teknologio. Sed la nova tecnologia del termovalvo per chi ho con Dio Nicolos in già spica e di grava. Fatte ultime ogni distingas ecte nunna la generazio de computilo e giuste base della tecnologia per chi ho i esta sparita. Storia del computico. Se ancora mi havas mixita in forma. No. Kio estis la construintoi? Kai mi diras construintoi, cioè iri fisiche construis la maschina in me. Ok, ili nomiĝas Eckert Mushi, eble, non
grazie mille. Kai fisiche giuste construis, kio signifas che vi ne povas vere programmi moderne tiu maschino. Por programmi tiu, vi devas malfermi la scatolon, eniri la maschino, changi la cabloi, changi la termovalvoi, kai poste re-exalti la tuto. Tio postulis horoin de lavoro. Do programmi per ENIAC signifas programmi fisiche la macchina, changi la aspetto della macchina. Kai alia punto grava estas la temperatura. Mi parola spri termo valvo. San che grandai ampoloi, non li povas dire, che ili va estas equivalenti. La temperatura nella chambro attingis la livello de che foi de 40 gradi Celsius gradi che è fresco nel tenebla che ti è solo un grande problema che ofte virino mi devo stiri cioè essi virino più fisiche fare il lavoro nel chambro con il dunis virino per fare tio che por almeno uno di adeco l'angla porto computer significas computistino virino chiu faras la computato ne estas machino fatte por indiki machinon e dum la tuta indeca iaroi e l'angla oni devas diri computing machine computa machine machine più computas o tio anche è stato interesse ci ne c'è è stato grande scambio che rimarco che tio affero che computa computer estas computa e come effettive è stata tradizia mi vidi se nella tutta fra storia del computer estas estas homo che computis per abaco che computis per algoritmo e essa professio computato non essa vera macchina ancora e che tio è la lasta momento in cui mi vida ancora il tio pens maniero tio metafora poste changes se per dum la tuta e in decai ancora essa stiu metafora. Do, kio okazas kiam mi havas varman medion en ĉambro. Alvenas ratoj kaj cimoj. Ĉu vi scias kio estas cimo? Insekto. Jes. Iom simile. La nigra. Kaj de tiu tiam tiuj bestoj insecto e mangis la electron connector. Kai do tutto la ENIAC paneas i devas malsalti e niri kai fuori di la zimoi. Kai che maniera oni diras fuori di la zimo in angla? De ba. Ciui comprenas. Nun, de tio esprimo, cio esis jargona de quelcae homoi, popularigis la tuta mondo effettive, almeno en la informatica jargona. Cae nun, ni multae homoi ne consias che esis reala afero, esis vera et simoi che ne devas forigi. No, perché homoi cio ne esas practicae per informatica afero, et debat signifas erar forigo en codo, en program linguaggio, en codo texto, cio esas. Kai anche ho io stesso sufficiente interesse. Kai giusto la unua problema è si la vanno do, ni vidas che giusto è tio che anche ho di tio fero. Mi può dire, avi generato di Marco, la tutta la storia di informatico estas voio al abstractezzo.
vi havas computa i homoi, poste vi havas computa i machinoi, poste ancora vi havas computa software, che è ancora più astratta. Vi havas concrete i simoi, poste vi havas abstracte i simoi. Ni havis concreta i automatoi, non ni havas abstracte i automatoi. La tutta voglia di informatico è stata l'abstractezza. Bene, io resti per mia Enia. Se comprenete, tu vi rimarcas io un grave affero. Ne c'è una buona, buona computilo, effettive. Ni iam vidis, hei, comput machino in più buona oggi, la disegna di punto. Exemple tio de Conrad Zuse. Do, se, chi ha tio? Cioè, vi diras, che uso mano in tiu epoco estis havis multo da monon investis multo in budgeton sed ne tro planis effettive kai do ili ne havis multan konon pri la teoria flanko kai la teoria rezulto kai unu kiu estas tiu tiu uso mano kiu venas de Europo Neumann legis io John von Neumann, de nove. Li estis la homo kiu successas enigi la Europa in resultoi alla usonano. Cioè, li estis parto della resultoi. Gis la tredeca e li occupigis pri gis 1930, se li buone memoria, gis la conferenza in Königsberg, li occupigis giuste pri logico e matematico. Cai poste li comprenas la resultoi del Turing. Cai nun, chi non li pensas, chi non li vidis denia? Oh, diable, mi devas desegni un più buono. E mi faras tio. Dumma la costruado de Enya Cantoro estis farata, John von Neumann havis budgeton por costrui pli nova. Che non mi des edva. O evoluo della macchina. Cai venga se la sama iaro. Se la grava appunto questa è la proietto, io ho la macchina. Hai la giusta taggo, mi anche ho havas. C'è più taggo la 30 di giugno 1945. John von Neumann scrive il rapporto, c'è mica un articolo pri la buona designato del computer. Che io non è trasconata che l'architettura von Neumann. Che io è stato grave appunto, cioè ciò i computiloi, ecde edvac gis non, Chrome che è experimenta i computiloi. Se ci concrete i computiloi che ogni usa, ci utaghe, essa farita in base dell'architettura von Neumann. Ine, do la hardware o che è il essa scrive, farita. Di posto dividi l'architettura della macchina in quattro parti. Memoro che è la angla al polino
chef processor a unu agio, chef processor a unu agio, che è l'acronimo in la angla ne parla la cappello, se adesso sta la mano. Enigilo. Che comprende enigilo? Esempio di enigilo può essere truita papero o clavato. Enigilo è per molte anni è ecrano. Vi vidas la risulta. Tocchio è la punto, yes, è anche quina effettive. Che non mi già spusso, mi da urinde, same chi è la vetturino, se ti ho messo la vetturino, busso è la maniera per connettila tutto, sempre, se ti ho netto grava. La grava ferro ci tiene, estas la differenza inter c'è processoro che c'è memoria. La c'è processoro, computas se por devas por obteni la lum computa il risulto in bisogna chef memoro che chef memoro funziona sul curento tio significa che chi ambie è scelto via computilor che è in forma di foriges forma foriges motivo. Cari, e tiu ci papero, li ne nur prescrivas tiu basan strutturon, sed ancao, yes, ancao estas iom substrukturo de la cel processor omaggio, aparte mi volas memori, memoriga di tion, au clarivi, aritmetica logica un uaggio che questo è parte della chef memoria chef processoro che mi dice alu anche chi al g è grava cioè regalo la nomo aritmetica logica un uaggio por presca o dettato in parole sprila clopodo logichi di aritmetico che è matematico do ti ho esso sta risulto la concreta risulto ci tie mi hava sta bulea logico concrete. Posta risultato del Shannon che in machinigis la boolean logico. Che tu vi havas tio risultato in cia nella computilo. Che tio anche essa spravigo per la teoria parto della nuova, della corso. Cioè, che poi vine, se mi tala studenti demandis a me, chi ha lì parola spri in computilo e che lì parola spri astratta e affero che non è. Cioè, vi havas tu dico in concrete. Se tio esas la hardware parto, no la parato, se li prescribas anche la rilato inter che maniera mi può assenigi la informe. Do, li havis exacte la sama idea de Conrad Zuse. Maniero por construi linguaggio in sur la predicato logico de Frege. No, mi povas construi propran ideografion, mi povas diri, por emmeti datenoi in la computilo. Cai tio nomigas, dime. Distingo inter hardware e software. Oni povas, anche o che diras apparataro che programaro, mi ne sciato proprio, cioè da lì parlare non è nur aro da apparato, è vero e preciso concetto, che è tio ci tio concetto e venas del von Neumann, che lì metas une, lì diras, computilo e havas duobra natura. Tio è la grava punto. Mi havas fisican a
aferon, sed ni povas simboligi kion ni povas calculi per abstracta Turing machine e la computilo. Tio simboligado esa software. Do software esa maniero simboligi o formaligi da tenoi. Se vi memoras nian generala strutturo de informado, ni havas sentanto chiu formaligas informoi por comprenigi in al computilo. Do, chiu signifas programmi software? Nun. Ecde nun. Antaue ne, sed nun estas clare. Cai de tiu clarezzo gis ciam. Esis quelque critico al tiu ci articolo, cia li ne mencias recte la resulta de Turing, ec semple, cae ancao l'aula matematica di punto estas io ne clara, tio esis quelque critico, sed mi respondas alla critico. Kiu estas la cel grupo de la articolo? Kiu fakte estis nur raporto, teknika raporto, ne fakta artikolo de fakĵurnalo. Do, la cel grupo estis inĝenieroj, kiu devis konstrui la maŝinon. Do, kiel ĝeni per bibliografio? Li devis atingi la cel grupon kaj komprenigi al ili, ke tio estas la ĝusta vojo por konstrui maŝinon. Kaj tio estis ege efika, ĉar ĉiu seguis la vojon. Ciu poste. Ciu estas clara tio. Tio estas grava punto. Ciar de tiam estas granda ŝanĝo. De nun ni ĉiam parolos pri hardvaro kaj softvaro. Antaŭe ne, mi neniam, preskaŭ neniam uzis la vorton efektive, se mi bone estis atenta. Mi parolas pri apartaro kaj programaro. Bone, tio estas ĝenerala afero. Ĝenerala afero. Sed nun ni havas precize la duoblan naturon. Estas koncepto. È un aparte concetto, però ti ho detto scusi ti ho detto. Bene. Yes, post io posso la costruire e va. Ne, ancora ne. Mi devo dire aliena ferro, antaue. Do, in COC, estas escepto. Cai l'essetto nomigias Alan Turing de nove. Guarda qui, nel posto a fine della domanda un minuto. No, io ho caso se non sono, non è? E io ho caso se non è tuo. Cioè, mi vedi che la tua loco è in cui ogni posto vedi la novico è dei forma di questo, se non sono che è tuo. No, post la fine della milito, Alan Turing emiras ion novan institucion, che nomigas Nazia Fisica Laboratorio, non lo può, e non dono, cae li volas construi la unuan computilon por scienzae zero, ne milita e scienza e zero. Cae li noma gin ace azo e
Caritio signifas automata computa motor. Kion memorigas al vi tiu ĉi nomo? Automata computa motor. Turing motor. Kio? Turing motor. Yes. Sed li ne parolis pri Turing motoro. Li parolis per li parolis pri maŝino, ne motoro. Do li tio unu ŝlosilvorto estas motoro. Kiam ni vidis la vorton motoro por priskribi komputmaŝino? Estas en la pasinteco de Britujo. Estas alia difinita metaforo. Motoro. Ne maŝino. Estas Charles Babbage. La analisi motor, che è la differenziale motor. Lì usi il lavoro engine, motor, né macchina, che è il rimarco, lì usa di nuovo il lavoro motor. Tio ne è sfasato. La lì afferro è automata, giusto? Cioè lì ne dirà computa. Automatica i computi, tio è la tua flanco e lì. Computa è la concreta afferro. Kio concreta fara, con kio concrete faras la computino, computas, bone. Se, kia gi faras tio, por kio celo generala, automatigi, computato. Ciar, ni ne volas enuigi nin mem per computato. To, vi rimarcas tui, vi referenzas alla home kiel Leibniz, kiel Bull, kiel Babbage. To, ecas tutte alia pens maniero, numa. Due li verkis projekton do dokumenton en kiu li desegnas la cirkvitoj detale. Tio estas la unua desegno de cirkvitoj. Aferoj kiel tiuj. Kaj ĉi tie priskribo de la signifo. Lì inventa su metodo un po' prescrivi il circuito effettive, cioè almeno usi sì, in più maniera. Cai anche lì donas esemplero in de machine codo, do chia maniera concrete computas en la chef memoro, cai en la chef processoro, che tio signifas, chio esas la machine codo della machine, do indevas nun introduci tio modo, un machine codo, tio estas parkera prescribo linio post linio de la sequenzo en kiu de la sekvo en kiu speciala aparta komputilo komputas. Se vi povas rekte programi komputilon tiel, se tio estas ege teda kaj pesa, ĉar vi devas vere pensi kiel la komputo kaj komputilo. La specifica computino. Uno è la problema in tio epoco estis che chiam vi scribas program texto en program linguaggio por uno specifica machino vi ne povas transdoni tion analia machino. Vi devas reverti la tutto. Cioè, estas ege specifica, estas ligita alla framparo. No, tio est ligita alla framparo, poste ni vidos che lavorio estas al programma linguaggio e ci ampli abstracta di nuovo. Chi è che vi può scrivere il programma linguaggio in uno macchino che vi può consigli tu di sentire la mia macchina? Se estas voglio per Dio, mi ancora ne applica Dio nel CTU Iago, mi devo attendere. Se estas giusto, estas bisogno per Dio. Sed ancora tio ne estas. Tamen lia machine code estas ege eleganta. Do, tio estas ancao interesse. Se vi bone desegnas, planas la hardware, vi havas eleganta machine code.
Kai fatte di capi ma legato a machine code, kai li prescrivi sentito documento. Kai tio es la unua prescrivo de machine code en la mondo effettive. La tria punto estas la costo. Si calculis la costo, de 1200 pundoin. Nenion. 1946. Rimarco, la lia in estis proximume tiu in ciferoi, dec oble. Li iam successis imagi iom pli malgranda, pli rapida, char estis bone farita la arvaron, che anca una pli costa. Sed cio casas? Ni scias che Turing ne estas a parte sociema, homema, homo. Cae giuste tiu eis estes prescao preter attentita, nenio rimarcis ci. So, ciui sequis la voce de von Neumann. Cioè, von Neumann havis grandam personenzam. Sam kiel Hilbert, antaure. Cae li venas de tiu scolo. No, gravas anche a havi discipoli, gravas formi scolon, por cluigi la ideoi. Turing, esce ne povas pensi tio. Li estas solulo, li labora sole, li havas grave problemo in por relativi con le homoi. Do, esce anche a estes iom stranga subnovelo, li povas diri, fatte lì prescrivi la desegno in poste tutte forlasse sta vero, cioè non si spruo interesse e dici, do, buone inizia schi, buone costrui computilo in punto fino mio cupigio spruo lì a feroi e do, la ACE si costruita di Max Newman se vi memoras es uno è la professore di Turing cai Newman Newman estris gruppo dum la domo milito che do Turing volonte anche a Bible in ne sia spone doni sta de seguire il progetto in che ili costruis tion eis cai tio eis estas uno la man multae computilo e costruiti per a parte tecnologio che un presto ne nio usis che estas acustica tecnologio no, la hardware fin fine si costruita per acustica e mondo cai estas rimarco de io che usis tio eis che tio computilo sonis la computato ludis la computato cioè vi audas la computato in che sono per la ondo tie no, questis grandiosa che mio sed restas unicaggio effettive esis linea sei comportivo c'è tamen interesse nun ni vidas iom pli pri termovalvoj qualunque se sia anche nata per la radio il sento nell'epoca di Guglielmo Marconi italo fisicista Edison Thomas Edison suona entreprenista
Kaj či tiu strano geniulo Nikola Tesla, eble vi tiam konas. Ĉu vi iam sciis tiun nomon? Nikola Tesla. Nomo, jes. Jes. Estas la tri homoj kiu kontribuis al la fermualgoj. Marconi havis la ideon por uzi ankaŭ por televidoj, ekzemple. Estas... Kio? Estas kroato. Jes, kroato. Estas jabo... Jes, bone. Ni jam diris, ke termovalvoj estas la bazo de la nova generacio de komputiloj. Havis kelkaj malavantaĝoj, sed kompare kun relajoj ankaŭ kelkaj avantaĝoj. Do la homo kiu substituis unue termovalvoj al relajoj nomiĝas Flowers. Thomas Flowers. Anglo. Eĉ ni povas diri londonano, ĉar ili estas ege fieraj pri tio. Li estis inĝeniero ĉe Londona Poŝtoficejo. Kaj en 1934 li havis la ideon en meti termovalvojn en la telefonaj skatoloj. Denove estis tiu granda problemo por enŝalti kaj ekŝalti la ŝanĝi la agordon de la kablojn por telefoni. Kaj denove virinoj faris tiun laboron ĉefe. Kaj blinduloj. Kio? Blinduloj. Ofte blinduloj laboris. Jes, ĝuste, dankon, ĝuste, vi tute pravas. Kaj li volis havis buĝeton por fari tion, li diris: do, mi volas uzi duonon de mia parto de tio. Bone. Do, mi diris, Flowers havis tiun ideon por la telefonaj skatoloj, sed li havis nur partatempan eblecon fari tion, ĉar li estis dungito de la poŝtoficejo, sed li diris: do, bone, vi povas fari tion por la momento, sed necesis kvin jaroj por havi la unuajn rezultojn, sed rigardu la jaron. Do, poŝtoficejo, la ĉefo de la poŝtoficejo iun tagon estis kontaktita de soldato. Kaj do Flowers eniris la armeon rekte, ĉar li: mi bezonas vin. Kaj ĝuste pro tio la komputmaŝino en la dua mondmilito ekkomenciĝis per termovalvoj kaj relajoj. Kaj iom post iom oni pli uzis termovalvoj anstataŭ relajoj. Do, mi subtrektis jam la malavantaĝoj, sed kio estas la avantaĝoj de tio? Do, estas ege singula la avantaĝo. Malgrandigemo. Vi vidos poste en la libro, figuro 10.4, estas kvar ĉarmaj virinoj. Ĉiu virino estas asistanto de la ĉefkonstruinto de komputilo, kaj vidas la virino kiu havas la ĉefmemoro de ENIAC, havas tiun tie granda, estas tiun larĝa. Poste estas la virino kun la memoro de EDVAC, estas tie granda. Poste alia, kiu nomiĝas ORVAC, havas nur unu mano, kaj la tria tenas nur por du fingroj, kaj vi vidas tie de relajoj al termovalvoj. Mi trovis ĉi tiun fotaĵon kaj por mi estas ege klara, ĉar mi vidas la generacion de la malgrandigemo. Tio mi volas substreki,
Ciao, oni ofte pensas che tio emo al mal grandigeta, al mal grandigo della arbaro, estas io che ocaso se la ok deca in audeca iaro, tutte ne, jam alla quindeca in oni havas tio sentiero. Ci vi pensano su gao, grand... Ma grand mondo, oh, yes, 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 giuste. Dango. Non bisogna sono, yes. Al grandigemo, yes. Che poi ho capito. Dopo ne mi merita pauson non dai poste mi vedo sposta pauson chi a maniera e con puntino in sul mercaticcia Paolo. Vendas la tempo nella computino effettiva, nella macchina. Chi un palestione? Do, mi devo sparare il cefe per io, compagno, di uomo, io un parole sprigi, riaffondito, color, Charlie costruis meccanica machine per la valotoi, per calcoli la nella volotte, pardon. Poi ho parlato un rato, giusto, d'ancon mano. Cai anche ogni vidis che tipo mo ha visbona in rilato in una due momento con la usona armeo, fatte in parte finanzis arvarda Mark 1 de Aiken. Kai H. von Neumann lernis usi ibo mo machinetto in dumno tuo monumento, che mi è sempre tuo. Do, en io senso mi può dire che ibo mo jam havis avantaggio in posizione, quanto al mercato ancora non existas, se ci jam havis. Mi resti se la jaro 1900. Lunedì Ian, non mi ricordo se esatte, per il modo mi devo sia un resumi la storia di Ibomo Poste, Kai Cefe, in attento di qua, e ciascuno punto nell'entrepreno, Char, Ijas, la cefa managisto della compagnia, Thomas J. Watson Sr., e mi dirà senior, cioè essas junior poste, che io essas same managisto, la filo. E ci chiedo come enigis tipo mo nel mercato di orologio. Chi ha? Char, estis granda demando nel mercato per i orologi per controlli la lavoristo e la fabbrica. La orologio in cui deve essere metti via truicita papero che vi sia schiam vi eniras che vi ediras nella fabbrica. No, li produttis mute di tio e multa e orologio che è efica e che doli la vestione. La maniera un po' crescigli la compagnia. Poste li anche in medicina e in calcul machine. Nel mercato di calcul machine chi è il concurrente dei comptometeroi, ci vi memoras da comptometer.
machinoi, tiui scatolo e vinchioni povas controlli la contoi, la finanzado, por helpi la virino e de nove, per cui la finanzado. Kai ecch poste ancora di comienza a prodotti talco machino. No, rigardo. Orologio e calcol machino e kai machino. No, nestas essa suffice natura evoluo prodotti computino effettive. Cioè mi havas io un spezzo da orologio e mi calculas kai mi havas che li jam la idea tecnologia che esas la clavar. Mi havas che cio preta effettive. Porti un fari. Se ne estis li, la homo kiu comencis tion, do, antaŭ, yes, pardonu, mi volas dire alian feron, mi emetis foton de li en lia studio, en lia ĉambro, labora ĉambro, ĉe la skribo tablo, serioza mieno, kaj supre estas skribite grandlitere ĉi tiu vorto. Think. Penso. Penso. Yes, penso. No, mi forgesis tion. Penso. Ciù a vi tio memorigas ion ai. Io reclamo de posta computa compagnia. Yes, chi è questa la reclamo? Think different. Penso al maniera. Che il tio estis l'attacco al Igomo. Apple attacos poste Igomo, dirante, ni pensas anche, se in diversa maniera al Igomo. Cioè, Igomo, igios por iardecoi, la mercato del informativo. Esis ec momento en kiu esis concurrenzo inter la departamento de IBOMO, cioè ne esis neniu alia entrepreno en la tuta mondo. Do, la nura concurrenzo esa inter la inter la departamento de IBOMO, imago. Quei parto de la homo en usamo conatidras con IBOMO per la electrotype machino. Aha. Esis en Prescao Chiwi of its AI. Aha. Interesse. Interesse. Dum calcaiaroi, oni pensis nur pri la IBOMO Electra Type Machine. Type Machine. Dan, io mi esis. Io anca esis un molto interesse. Kai, quanto a tio, la nuova homo in cui propodis construi compagnia ancora sul mercato di computiro e essi giuste Ecker Kai Moshi di nove cioè la idea è stis dopo ne mi construi segna chi a ne construi rigonigita por il mercato. Che gli fa l'estione? Che i fondi scompagnio, nomata elettronica controllo compagnio. Che se si interessa metaforo, cioè la metafora è sempre controllo. Controllo di chio della forza. Da te in processo. Cioè, un grande problema tia, estas, tia maniere oni devas reclami computino. Cioè, estas abstracta machine effettive. Quindi devas doni io un concreto analiro. Cai, tio onestis banal. Cai, ili sur mercatini se l'email se fate o Univac.
rimarco, ENIAC, ENSAC, UNIVAC, questo è simile ai nomi. Bene, un nuovo cliente è de nuovo l'Arameo, che è anche un grande e secur, assecur compagnia, che aveva il problema di calcoli, controlli, la finanziato, ciò la assicurito paga, se non paga, ciò non deve pagare, il protocollo. Okay, io avevo un buon successo, nel 1992, che è la gloria pinto, la gloria iaro di Ecker e Ushli, char ili prognosis corrette la risulta della voce donato per la nuova usona presidente, che è Eisenhower. Do ili usis UNIVAC, che diris, lao la computilo, chi gainos la balotto in estos Eisenhower, che la computilo pravis. Che tio esis grandiosa efico per la reclamo, c'ha multae giornale per rispettivo. Imago, tio estas politica affero. Do, la nuova definiga metaforo estas computilo serve al politico. La idea è che ogni può splani la nazione politica usando il testo, il modelligo computilo. Ciò mi deve eletti agricoltura o armida economia, mi può fare prognoso per computilo. Questa è la idea. Io incapito un nuovo foglio in usona pubblico nel 1932. Ja, questo è un grande, grande affare. E la usona televido, tutta usona televido però rispettivo. Cioè, chi occasis? Chi occasis? Chi ha? Do, io esistio un malfelice periodo, la umi, de usono, cioè, ogni avestio John McCarthy, ogni colatio un periodo per lavoro con macartismo. In questo periodo si è persecutita la membro della comunista partito, ad esempio, che è malferice per Ecker e Moschli, che è il homo accusi di comunismo e simpatia, che è l'ingegnere della compagnia. E questo è il terremoto per la compagnia, che la compagnia tutte collapsa sportiva. Vedo un indio con Iri, che è stata accettata da Remington Road, la compagnia che produce time machine e che ha il ferro, e che è stata la fine di un fatto effettivo. Che è l'asta bato ad Univac Donis Giuste di Pomo. E quindi vi dico. Yes. Oh, pardon. Mi non ricordo i commenti. Yes. In dom citio periodo, alia grava fattoro estis la giganta prospero in usono. Do la compagnia havis monon por elspezi por novain technicajoin. Do, mi opinias ca tio estis grava fattoro ibomo multi prospero. Ili gajnis multe da mono, ĉar ili povis vendi al aliaj kompanioj, ili havas monon. Bone, jes.
Yes, mi resia più di calore. Io lei mi spettio effetto per il macartismo alla compagnia di Eker che abbiamo lì. Che la mia grava appunto, che ho rilato di nuovo al mio curso effettivo, è stato l'amilito contro il cuore io. Cioè, è stato l'amilito che ho helpist di nuovo. Cioè, di nuovo avevo bisogno di un putito per chi è l'amilito. Kai pro Dio i bomo construas nova serion nomata sep nul kai poste estos sep nul uno sep nul du otopo do la diversa modelo e avas la lasta cifero crescanta do la nua la prototipo es sep nul nul poste sep nul uno otopo kai tio serio por prescrivi tio serio oni usas novan vorton en angla mainframe tio en esperanto oni kutime tradukas per komputilego ĉar efektive estas grandaj komputmaŝinoj do tio estas la komenco de nova momento dell'epoca, kai char che maniere ogni prescribas il computilegoi. Electronic data processing machine, elettronica datena managgia machine. Por managgi datenoi. Tio esis la nova definita metaforo datet managgiato. Managgi signifas conservi, secur copii, modifi, traserci datenoi, cio, same. Do, ciui vidas, citie nestas la vorto computer, computilo. Do, tio esas la granda movo de Ibomo. Ne vendi computiloi kiel computiloi, sed vendi computiloi kiel sen cevalai calesioi. Mi parolis per tio, la sen cevala calesia legio, tio signifas, mi in memoria salvice la passi sin da tempo, McLuhan prescribis tion, ciam alvenas nova tecnologio por esti acceptata della socio, la nova tecnologio devas maschi sin de malnova. Do, la mia ultima esempio che ucivi e reconas estas iPhone. Do, tio signifas en la angla mi telefonas. Sed mi faras multe in afferro per tio. Tu ci telefono, chi non è questo telefono? Se ogni vende chi è il telefono, se è questo computer effettivo. Se ogni ne vende chi è il computer. Che la alveno del tio nomo senza vala calescio è per il fatto che McLuhan per il finanziato de Ford Foundation, fondaggio Ford, automobile fabbrico, pristudi sta impatto de automobili alla America Sozio, kai Canada, kai Usona, kai giuste di dire che la nuova automobile Chinese senza vale calesio, dove aveva foto del manova automobile che se di io mi magas compara calesio kai manova automobile che si aspetta sam aspetta do tio esas la ferro por convinto uomo e do tio significa tio machino è sta san che la machina in cui vi usas pardon ordinare in ufficio tio è sta appunto è sta seriosa e affero professia e affero utila e affero commercia e affero cioè vi usa da ufficio por vi per semplifiche via lavoro per gagni più da lavoro per via compagnia tio è sta grande fico
E in Avistino, controllo compagnia, per controlli, controllo, chi è se controllo? Dopo, ebbe per la politica, ili direttis al grande pubblica i clienti, armeo, politico. In buon modo di ne, ni vola sveni alla privata e intraprenoi. E ti va la grande changio. E giusto per tio, computilo e ha ec havas di un sinteno de profesiezzo. Laboriloi. Tio esas granda, granda, granda changio. Cioè utila organi non. Yes, exacte. Exacte. Tio esas nova metaforo. Cari, por desegni la serio, la prototipo, tipo mo dungis von Neumann de novere, e si sbona nuovo, char citivi computilo e hardware si stighe solidai, char von Neumann è la play lerta usonano che un po' risparition vivanta, effettive, da donis muto da non mono al dio, cari anche memorigante la successo pri la ballot prognoso per Eisenhower della concurrente il caustarigis pubblica demontro exposizio della nuova computilo en 1922 e chi è stato invitato in molta e grava omoi, inter aliai la fisicisto Oppenheimer, che ho con costruì stato un bombo, e anche io William Shockley, perché io mi farò sì un poster. Cai tio estis la unua una pubblica momento in cui Ivo Mo inconducis in la generale pubblico di una nuova definita metafora mi elmetis in la libro reclamo di tiu ciliaroi in cui vi può svidi virinoi chi laboras ben buone vestitai laboras in officeio una computilo cai do oni la cefo dell'officeio dirà buone, ti ho fatto buona fero, clara fero, mi sia chi al mi deve sacerti ti ho. Che non mi parolo spri né attendita risulto del tio politico. Char, tio attacco alla concurrento, Havi Sekvar attaccon, e Mino Zedrine Kvar, Char Watson volis pruvi alla generala pubblico che computiloi estas vere e stare mirindai. Che do gis kiam nivelo oni povas utiligi ili? Tio estas la demando. Che do li starigis un lavoro con Georgetown University, l'università di Georgetown, per fare un grande esperimento. L'esperimento estis per automata traducato. Della russa all'angla. E si pubblica presento per Dio. Cai i bomò presentis la unua funzionante in fatto sistema, ses grammatica e regolare,
e la portavo. Cai, ma con cui ti leggo estis modello Ivo Mo 7.1. Cai, chi oggi traducis? Traducis ciutaga fraso, fraso è la ciutaga Ivo, cai mancao organche mia fraso. Suffice l'are, esempio, la mi dono salire esempio alla russa e l'alla, che chi non può essere marchi di Dio? No, compare con il sistema di Trojanski e questo infame sistema. So, Trojanski ha visto miloi da vortoi. Generale sistema può tradurre al quar, quin lingui. Tio sistema è distaiorita giusto per più lingua. E lì ne povas inversi la sacro, lì ne raita sparitiva. Lì ne raita sparitiva. Se, estis ne hazarda la elemento della lingua. Car ne estas ancora giusto post la epoca della duomo in milito, che è la unua epoca della posta milito. E do, tio può essere utile traduci dalla russa alla lingua automatica, ne? Vediamo se memoria tio manca oggi. Ok. Quancam la sistema è in infanezza, compare con mia pioniro e che ogni vivis, gi havis necredibla impacton sulla generale pubblico. Mi legas quelcai titoloi della giornale in cui priparolis tion, intra lia New York Times, uno ebbe la play grava dal giornale del sono, do essere the bilingual machine, l'altolingua machino, robot brain translate Russian into King's English, robota cervo traducas la russan e la regian anglan, imago, che per tio metaforo robota cervo ni parolo sposte, estas influo de Isaac Asimov CTE, se mi devo parlare per tio in ogni momento. Cai, giusto per tio la armeo interessigis ancao, le nove, mi dico, buone, mi può essere utile al mio spionato sistema, al mio traduzio sistema automata della russa all'angla, cai do, questa nuova, al vero di grande progetto al vivo. Sed, mi parole salvi prima di vita risulto, lì avveno saltio. Por alveni al tio, mi havas yes, mi havas ancora al tempo. Mi devas paroli io mette, pri secreta un progetto ancora di mio duomo milito, né della Mar Armeo, se della Aviadina Armeo. La segreta progetto è questo boot machine con la fattia di Whirlwind. Mi dovrà servire anche l'originale nome di Tier che riposa a Google i link e trovi in forno, a mi caso li trovo nel mio. E Tio può essere traduttita qui il turno vento, o più simile. Okay, Tio esto spreta nur en 1948, manca occhiaro e reconstruato, che ci tio computilo esta sta unua real tempo computilo. Questa sgrava pro prezzo. Nun mi esta salcuti mi ginta, tio. Vi taipas, cai vi programmas, cai vi attendas qualche secondo e cai vi havas risulto. Vi vidas tu il risulto. Tio ne estis tie. En tio è poco ordinare, vi devas metti via in paperoin, attendi due semainoin, per poste havi il risulto. Due semainoin. Imago.
Sed tiu experimento la aviadila armeo volis char e ili volis treni pilotoi do por simuli la controllo de aviadiloi. Perché io ho un simulato effettive. Che tu havis grandan efficon, char io homo chi un lavori se sas forest che è ancora vivanta matematicisto e poste digios professoro cel muito cai inventas effettive facon per il controllo di dinamica e sistema e del sistema di chi bisogna rapida risulto che adattito alla situazione generale che non è già sistemico. E se la fanno dei sistemi, chi è il sistema in funzione? Kai postio Forrester è svinguito per un nuovo progetto che non è già sage o saghe semi-automatic ground environment, duona automata sul terra medio. Chi è questo progetto? Questo progetto è un progetto per sicuro qui in tutti e tre locoi tra cui sono la play segreta da tenoi della armeo. Chi è? C'è se avvenas atom bombo per missilo in un loco vi hava circul copio in alia loco de usono. Cae cium postulas tio? Postulas computiloi ciu organizas la aferon. Ili havis du computiloi por tio, cae tiu computiloi devis contacti unu la lia. Cae tiu esas la ecestigio de la reto. Ancora ne in reto, la mua reto, 1996, e che dice di Dio. Cari, immagino che io compagnia Boris fare Dio un computino. Tipo, mo, e se ne dico lì, ti uniarò, dopo ne posso avere eletti. Cari, ivi dungis, homo, che io parlo premis Georgetown experimento. E tio homo, non mi dice John Buckles. Ili estis, eble iam ancora vivas, mi ne memoras. Eble jes, eble ne. Do, efektive mi ne memoras, tamen. Do, John Buckles, kiu pristudis la problemon en computigi la natura in lingvoi, do la russa anche l'anglan por tio experimento avis do specialan aliron al programmato de software char li comis cae la natura lingvoi cae la homa lingvoi cae la program linguaggio ambo flanche cae li rimarcis en un nuovo momento en sage al nuovo iaro che la play parto della tempo la programmisto e passi por forigi la zimoi, la abstracta zimoi, do la eraroi nella programmata, cioè estis neniu regulo por programmi. Io ciu programmas la propria sinteno, tutte hazarde effettive, estis neniu controllo. E mi parolis con Forrester, che io diros, ni besona sistema solvo. Io un kiel Dennis, mia Dennis estas la nepo de Forrester, li havas tiun pensmanieron. Ni bezonas stabilan sistemon. Do bone, li diris tion, efektive, kaj li kunlaboris por trovi stabilan sistemon por programi komputilon. Kaj ĝuste pro tio naskiĝas la unua grava
Carmine Invasion, Chironisias Fortran. For estas por formulo. Tran estas por traduco. Charlie Bacchus, kiel matematikisto, rezonis kiel matematikisto. Tio signifas ke li preferis la liron de lambda kalkulo, de funkcio programado. Programoi kiel funkcioj, matematikaj funkcioj, do iom diverse de aliaj homoj. Kaj tiu maniero por estis ege sukcesa post 1929. Kaj influos ĉiun programlingvaĵon poste. Ni vidis antaŭe, ke ni havas vojon por abstraktigi la programlingvaĵoj de maŝinkodo al iom pli homa, pli proksima al nia pensmaniero, ne al la maniero en kiu funkcias konkrete la maŝino. Tio estas unu paŝo forta. Sed ne nur, ĉar li havis por fari tion, li difinis normalan formon, matematikan normalan formon por programlingvaĵoj, kion oni ankoraŭ uzas nur. Bono F, Bacchus naus form. Bacchus naus formo. Kio estas tio? Tio estas maniero por prescribi la sintakso de programlingvaĵo en machine en Turing equivalenta maniero. Tio signifas ke vi, se vi sukcesas prescribi laŭ tiu regulo la sintakso de via programlingvaĵo, vi estas certa che via programlingvaĵo estas Turing potenca. Che tio estas la teoria flanko. Se giuste por tiu teoria flanko oni havas mezurilon por konstrui novajn programlingvaĵojn. Kaj tio jes estis turnpunkto en la historio. Ĉu tio estas sufiĉe klara? Ĉar en malmulte da jaroj okazis multaj aferoj interrilataj unu kun aliaj homoj kunparolis, kaj tio estis tute neatendita rezulto, ĉar oni ne estis dungito por tio. Oni diris al li: do, trovu novan programlingvaĵon, ĉar ne ekzistas programlingvaĵo. Oni eĉ ne scias la ideon. Li estis dungito por alia afero, do la pacsistemo kaj la realtempeco. Tio estis la du grandaj novaĵoj. Sed neatendite alvenis nova programlingvaĵo, kiu influos multe pli la historion. Ĉu Algol ne estis pli frua? Ne, poste. Poste, jes, Algol estis poste Fortran. Jes, ĝuste. Algol ĵus poste en la sesdekaj. Jes. Jes, kaj ankaŭ Cobol. Do, estas Fortran, Algol, Cobol. Tio estas la vojo al abstrakteco, efektive. Fortran estis la unua. Do, mi volas iom diri, mi havas ankoraŭ kelkaj minutoj pri la difinita metaforo de IBM. Do, IBM starigis la metaforon ke komputiloj estas seriozaj aferoj por oficejoj. Sed ni vidis hieraŭ, se mi bone memoras, tiu aserto de Stiglitz, kiu diris: ni multe amuziĝis en la kvardekaj konstrui fizike la maŝinojn, kaj poste estis enua afero. Do, la demando estas: ĉu programisto povas amuziĝi en la kvindekaj? Tio estas la demando. Kaj efektive estis ege teda antaŭ Fortran, do je la fino de la kvindekaj, estis ege teda programi softvaro en tiu jaro. Homoj ne amuziĝis efektive por tio, ĉar estas multe da estas teknika afero kaj ankaŭ ne konsiderata intelekta valida. Kaj li volas nur diri al vi iom prezoj. Do, se vi volas
nun premi ibomo sed nur unu en apidecai, vi pagas ciu manato $20,000 in forma macchino. Hai 350 dollaro in porla programmisto. Do, la hardware valora molto più la software. Tio estas grava punto. E tio è poco. Poste ne vidos che a ferro tutte turnigias alla inverso. Il software unigios pli grava economie o la hardware. Se ne tio è poco, mi devas memoria tio. Kia, ciao! Ni povas starigi kvar diversaj strategioj por havi softwaron. Kaj tio estas mia lasta rimarko. Signifas che vi accendas la hardware kai chi è cliente vi devas mem verki la software. Oni ne vendas al vi software, vi vendas nur la hardware. Tio estas la ĉefa maniero en tiu jaro. Tutkapta hardware estas la unua. Due, non acita software. La hardware costas donazita. La hardware costas al vi multe, sed vi jam construis kelkan softwaron por funkciigi, purigi la memoron aŭ fari simplajn kontojn, kaj vi donacas ilin kune kun la hardware. Vi ne reklamas ilin, sed vi enmetas ekzemple en la manlibro. Vi listigas la kodon, vi devas nur kopii la kodon. Che io essa la tua strategia dei comuni. Post che hai aria nella quindeca e mi donazzi il sorvaro cune cuna hardware. Vi accetta la hardware per ogni dona donazza salvira il sorvaro. Dice questa strategia è sta che via chi la sto fare le copio vi può scopire sto squadro to in tio iaro e la lasta iaro della quindeca e oni cominci scopi sto squadro cioè oni deve adatti alla macchina e che oni deve sapere almeno ha video in por sia maniera oni deve scrivere la comando e instruire nella software. Se tio esis tutte legge, c'è un new pre-basis la problema de copyright per tio. Ogni esce sias ciù tio estas valoras paroli pri copyright o pri patento del software. Mi parola per tio. C'è un inizia chi estas software. Ciò estas sam kiel verbo, dove vi deva stare copyright, o sam kiel invento, dove vi deva stare in tio caso vi deva stare patento. Oni ne scias legge. Estis legge truo, ĉar neniu scias kia maniera trakti tiun homan kreitaĵon. Do, ĝuste, oni komencis kopii softwaron, ĉar softwaro valoris malmulte. Valoris multe la hardwaro, la mato, la prezo, la grandezo. Kvare, la kvara, tio estas ĝenerala rimarko por la historio de softwaro, non volu rimarki tion. Estas la tutkapta softwaro. Tio estas la kvara strategio. Tio signifas ke vi vendas la softwaron por io speciala celo kaj estas via zorgo e meti ĝin en la hardwaro. Ne gravas la hardwaro, gravas la softwaro.
Porti io devas attendi, tu de chiave, o tri de chiave, eble. Ciar tio estis la granda movo de Microsoft. Microsoft inventis tio. Se, porti io devas attendi la opdeca e effettiva. Do, nun, e la mi decai, mi estis citie, poste e la sestecai, mi mardi mi estis citie, e la set decai, mi estis citie, per ogni commento parole più piratoi, come io copias contro legge la sonvaron, che ni parolo spettio, sai, fin fine, una hot decay per Microsoft Windows 10. No, io adesso anche ho visto io che sonvaron, presume. Io anche se la unia si scrava. Cioè, non mi starichis la due flancoi della natura, ne computilo e anche all'architettura von Neumann, al varo che so varo, che la gravezza della due flancoi changigas tra la tempo, tra la storia. Do, buone, danco un po' via attento, che bis morto.